Cari telespettatori, vi saluto. Eccomi qua. Giustamente voi direte, ma chi è chisto? Che vo' 'a ccà? Sono Omero, il gran cantore, l'Odissea scrissi e narrai, e di Ulisse, il grande eroe, la sua storia scrissi, ahimè. Eh, era meglio che scriveva un romanzo pa' TV. Quanta soldi guadagnava, e mo, e mo nun 'o pigliava 'ncapa. Sì, fui un pazzo, chi m'apprezza? E beh, mi venette 'o schiribizzo. Oi li oi là, oi li oi là, di parlar di Ulisse, prode condottiero. E mo ch'aggia fa? Vi dirò da maga Circe che i guerrieri tutti in porci in quell'isola lontana un bel giorno tramutò e poi dopo narrerò, narrerò, narrerò quel che avvenne vi dirò, vi dirò, vi dirò. Sì. Pe ghi' a fa' 'a guerra cu Troia, un dì Ulisse se ne andò e Penelope sua moglie sola a casa egli lasciò. Con Telemaco suo figlio, che pareva nu scunciglio, era 'o schifo d' 'a famiglia, un po' scemo anziché no. Fu così che il vile Alcino, in sua assenza, dichiarò a Penelope il suo amore, ma ella, ella ancor temporeggiò. Con sollazzo, senza stizza, disse a chesta capa 'e pazza, Alcino oilì, Alcino oilì, quando questa tela sarà terminata, oh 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 oh, ti sposerò, e 'a matina fila e tesse, mentre 'a notte sfila e scassa, se 'mbriacava cu 'e matasse, che casino combinò, e Telemaco a penzà, a penzà, a penzà, comme cacchiarola fa sta mammà, comme fa, ma a sto punto dico basta, si ve conto tutto 'o riesto, a vedere non c'è più gusto, perciò andiamo a incominciare, se la storia piacerà, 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 a me avita ringrazià, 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 se non piace di corsù, di corsù, di corsù, nun me mannate a fa 'ncapa, eh. Se la storia piacerà, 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 a me avita ringrazià, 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 se non piace di corsù, di corsù, di corsù, nun me mannate a fa nun me fa. Telemaco, yeah, yeah, sono il figlio di Ulisse, Telemaco, yeah, yeah, e mamma te se ne sta, Telemaco, yeah, yeah, ma papà tocca che sta, sono quasi vent'anni che mamma sta m'aspetta, Telemaco, più, più, non ce la faccio proprio più, cucina che mamma, se fissate sta aspetta, Telemaco, yeah, yeah, mamma renna stara che, mamma è nata dentro che, che dentro che lei non c'è. Che mano, lei stile e testa, la prona mano stilana. E mentre prega, che papà torna, soffre in silenzio ma tace, non trova pace. Telemaco, ya, ya, mamma grazie sta giornata, Telemaco, ya, ya, a papà fallo tornare, Telemaco, tu, tu, non ce la faccio proprio più, papà se n'è partito e non è tornato più, papà se n'è partito e non è tornato più, papà se n'è partito e non è tornato più, papà se n'è partito e non è tornato più, papà se n'è partito. Ma se no hai, ha capito? Ah, mi sentite? Figlio mio bello, e basta! E va finire o no? Eh, e fai una continuazione, mi fai sbagliare pure a punto e maglia, capicino. De sete, mamma, de sete! Ehi. Che papà prima o dopo quando torna? Sì, sì, torna, torna. Ma quando torna? Quando? Quando? Oggi bene! Sì. Erano le due meridiane quando ricette un quarto d'ora e venga. Sì. Che ore mo? Mo, mo sono le due meridiane e un quarto. Mo venite venire. Eh, lei è bella di mamma, tu con loro ti trovi, però sono passata vent'anni. Ha fatto un po' in ritardo. Un poco, voglio un poco, sì. O bene non è questo, è che Alcino, il re dei proci, si è messo in orecchie e va trovando che io me lo sposo, perché per legge, essendo tuo padre Ulisse disperso, io me l'avessi a sposare a Isse, e lui dovrebbe prendere anche il regno. Ma io come faccio? Io fino a mo l'ho lusingato, l'aggio dato un poco 'e intrattiene, aggio ditto che io, che io sto facendo questa mutanda per tuo padre e quando avrei finito di, di tessere questa mutanda me l'avrei sposato. Ma comme aggia fa? Po' ca si 'a mutanda già è fernuta, guarda ccà, guarda. Io aggio fatto na mutanda, guarda ccà, chella è bona pe nu gigante sta mutanda. Chillo padre tene è accussì pezzerillo, io arò ce 'a mettesse a padre? Speriamo che in questi 20 anni tuo padre si sia sviluppato un po', che 'a mutanda li esse bona. Ma comme faccio si padre nun dorme, comme faccio? Eh? Disgraziato ca nun dorme cchiù, nun dorme. Eh? E tesse quase 'a 106 semmane, 'O juorno faccio 'a maglia, 'a notte 'a sfilo, si torna Ulisse 'o tiro tutt' 'e pile, m' 'o schiaffo sotto e me l'aggia sfennà, me lassa sola a me cu stu guaglione che è miezo scemo e nun se po' curà. Tessa, chisto ci ha fatto festa e a Troia chissà l'avranno rotto l'ossa a cchiù 'e vint'anne nun te fai vedè mentre io m' 'a scioscio e aspetto ancora a te. Songo vint'anne ca me cocco sola dint' 'a stu lietto largo, friddo e scuro, ma che te tengo a fa', lietto mio caro, si nun me scarfa manco cchiù cu te. Chiagno 'int' 'o suonno e poi quanno è 'a matina mi sceto tutta 'nfosa e penso a te. Penso e pare 'e verè a Ulisse comme aggia fa sta smania nun me lassa si mangio dint' 'o piatto veco a te si scopo 'int' 'a munnezza veco a te. Salute a te, o mia dolce Penelope. Ah, buona giornata, Alci. Vent'anni sono passati da quando Ulisse è partuto ed ancora non è tornato. Ah, Alci, tu però non ci ascolti una continuazione. Lo so, lo so. Ah. Bene, io non ce la faccio più, io mi sento abbruciare. Oh, mi dà sotto la fontana. Ah, io pure. Io chiedo il regno che, data la sicura morte di Ulisse, mi spetta di diritto. Papà non è morto, papà torna. Sì, signore, ma noi dobbiamo essere certi che Ulisse sia morto. Dobbiamo essere certi. Certo. Bene, io sono vent'anni che è partito. E che vuol Io sono sul tuo, suo tragitto e non ce ne sono stato. Da Troia a casa vanno 4-5 mesi, sciopero non ce ne stanno. E sta venendo a pere, pian piano. Uh, e che ha fatto il padre eterno? Camminava per coppa all'acqua. Ah, sì, ma tu li so con camminate pure. Eh no, ma non lo voglio manco con tutte le scorze. Papà non è morto, papà torna. Beh, bene, tu lo sai, io fino a mo' ti ho rispettato. Ma io sento sta nervatura. Io sono il re dei proci, non il re dei fissi. Lo so. Ulisse sarà stato mangiato sicuramente da un pesce cane. Papà non è morto, papà torna. Ah, stata zitta, guarda, tu sai, da te. Oppure è sbarcato su un'isola popolata da feroci cannibali, i quali prima l'hanno uccisa e poi l'hanno fatta a spezzatina. Papà non è morto, papà torna. Hanno capito? Ah, tutte gli guai, tutte e due. Ah, sì signore, va bene, Alcino, un poco di pazienza, vuol dire, guarda, io ti prometto, appena la tela di questa mutanda sarà terminata, io mi darò a te come sposa e tu avrai il tuo regno. Vabbè. Se Ulisse non è tornato fino all'epoca che la mutanda è finita però. Aspetterò e penserò. Vai tu panzerotto, vai buono. Mo, mo vattene, ma fammi sto piacere. Sei stanca di parlare? Sì, la verità, mi sono spassata di parlare e mi spassata pure di sentire. Va, ti voglio bene, va. Io me ne vado. Vabbè, a te, A presto! Mi parla bello, però al cinema, è una bellezza proprio, la verità. Oh, Come faccio io? Mo sai che fa? Mo sfido un po' che mutande, ah, così non finisce mai. Sperando che non disgraziate i padri per ambrezza, sperando. Mamma! Mamma, che è bella mamma! Bella mamma, tu mi dici qualche cosa, qualche novità. Dimmela, bella mamma, dimmi, che mi devi dire? Papà non è morto, papà torna! No, che se non hai tu è padre, va a morire subito! Ah! Oh Zeus, sommo Zeus, quale disgrazia! Ma dico io, ma proprio a me aveva capito la disgrazia di raccontare i fatti e sto fotendo. Sono 20 anni, 20 lunghi anni che vanno innanzi alla rete e non trovo pace. E io appresso a isso, con licenza parlando, tengo i calzari che mi fumano. Ma appena arrivammo a Itaca, se ci arrivammo, ma accatto un bello parelento, piglia buona mira, io sputo in faccia. Ah, sta pigliando la tintarella all'eroe, piglia la tintarella. Ulisse, prode Ulisse, qui, scendete che sta schiarando il giorno, scendete che è tardi, su, svegliati. Andiamo belli, andiamo, che eravamo tutta la nottata. Omero, Eh? ce l'hai l'oraiuolo? Ma già fa l'uaiolo. Come l'uaiolo? Ce l'hai l'oraiuolo? Allora piglio l'uaiolo, la coppa zatta, l'uaiolo. Omero, il conto ora! Ma che devo contatore? Che stai dicendo contatore? Che vuoi? Il conto ora! Non lo tengo un contatore, parlo, fatti capire che vuoi, che vuoi? Omero, tieni un orologio, no? Parlo italiano. Ma che cacchio! Ehi! Non capisci manco Non dice cacchio! malamente, dice no. Dici, Come ora sei so. tardivo a capire? Sono tardivo, non ti spiego, sono tardivo. Ah, dici che ora sono, tieni un orologio. Che ora sono, avanti! Oh, che ora sono? Ecco, così capisco, sono le 2:30. Le 2? Ah, meridiane e mezzo. Meridiane e mezzo. Ah. Da quanto tempo siamo in viaggio? Eterna domanda, da quanto tempo stiamo in viaggio? Sono 10 lustri. 10 lunghi lustri, 10 anni. 10 anni lustri? Anni lustri, no, anno paga. È lo stesso, lustro, anni vale lo stesso. Da 10 anni? 10 anni, 10 anni. Ah. Ma valente sta cosa. Lo so, valente, valente. Ma troppo lento. Valente, valente, valente. Valente, veramente. Valente, valente. Ma quello che dici, non potremmo trovare un altro mezzo. Eh? Un mezzo più rapido. Sì, sì, pigliamo l'aeroplano. Pigliamo l'aeroplano. Non c'è niente di male. Andiamo a Capodichino, a Ciambino, a nome di Ulisse. Arriviamo alle 150 aeroplani. Ma tu ti senti, ma si sta scendendo pazzo, si sta scendendo. Io capisco il viaggio dove va l'aeroplano, a parte il fatto che l'aeroplano ancora neanche devono inventarlo. A fa chi mi inventava? Ma che già fai inventare, ora, state zitto. Ci va che questo pazzo, caro Mero. Arriva io che la moglie mi già mi ha le corna. Mamma mia, sempre questa eterna preoccupazione, il corno, il corno. Oh, tieni dubbi, tieni dubbi. Oh? Tieni dubbi. Mi dà che dubbi? Tieni dubbi, tieni dubbi, tieni dubbi. Ecco, faccio dubbi. Mamma mia, beh, tieni dubbi, hai dubbi, io non tengo dubbi. Tu tieni... Ma che andiamo a Napoli hai voglia di dubbi, che tu ci palazzo. Ma che capito, hai dubbi, no dubba, tieni dubbi, cioè dubiti che tua moglie ti faccia le corna. Io non ho questi dubbi, io dubbi non ne ho. No, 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 non ho neanche il sospetto. Non ho sospetto. Dire coppetta. Sì, tengo il gelato, tengo. Ti dei gelato come ne uno a me? Ma calma, mi metto a mare, ma gelato, mi piglia i gelati, mi piglia i gelati. Non ho sospetto, volevo dire tua moglie non è capace, secondo la mia opinione, che ti fa le corna. Tua donna, la moglie è una donna ferma, molto ferma. Penelope. Non è una donna ferma perché sta ferma a casa. È ferma, è ferma. Vai, c'è la mia moglie, c'ho la gru. Oh, poi passano, tu hai che ti sto portando a pazza. Che cazzo è il caldo? Che l'hai pigliato per un piso, ma che sai? Ferma di carattere, volevo dire. Oh, e poi tua moglie penso che non ti farebbe mai le corna, non ti trapirebbe mai. Ma che scherziamo? E poi tua moglie ama il sollazzo di Ulisse. Penelope ama il sollazzo di Ulisse. E lo dice sempre, io sollazzo di Ulisse. Penelope ama il sollazzo mio. Qual lazzo? Sollazzo mio! Si passare il sollazzo, non lazzo. E pazzo per il mio sollazzo! Ma io volevo riuscire a Penelope, pure tu è capace di fare il corno. Non mi fai corno. E non ti fai, e perciò non domanda. Ma non ne può fare il corno a Ulisse. Allora, un uomo come me. Ecco, appunto. Ah, non ti fai cosa, su, non ci pensare più, non ci pensare più. Ah, tu torni sempre sull'argomento. Tengo sete! Ah? Che è? Tengo sete! E che faccio l'acquaiolo, faccio? Mi pensi sempre a Penelope, pensi sempre a Penelope. Oh, oh, La mia Penelope. Ah? La mia Penelope! Che ha fatto? Penelope! Ma che parlo strogoto? Chi è Penelope? Penelope! Penelopuccia! Penelopuccia! Ma sanno, tu parli cinese, Penelopuccia! Penelopuccia! Dove sta? Dove sta Penelope? Non lo sai. È a Dove Itaca. sta? È a Itaca. È ferma qua, sta cosa Itaca. Sta qua. E che fa stazionamento a Itaca? E fa la fermata. Si passano guai. Tu hai che ti trasporta. Ah, figlio mio bello. Omero, Dimmi. Che? Che è? hai pescato niente? Qua, in questi mari? Ah, pazziamo. Ah, mamma Ma mia. pesci come stai? Non ne parla inguaiato. Stamattina così, guarda, così, non ci non ci pareva manco. Non devi pigliato niente. Ma che ci pigliato che in questi mari vado nei pesci? Ah, per l'amor di Dio. Ma il pesce me lo pesce Ma spada. già fa? Un pesce spada. Un pesce spada. Voglio mantenermi in allenamento. In allenamento. Voglio vedere se il pesce spada è resistere, sa resistere alla, alla mia spada. Che fa? Voglio fare un duello col pesce spada. Ma io scommetto che la spada mia, più pesce spada, io ho fatto vedere sette spade. Ma che hai fatto la poesia dove pesce spada? Che hai fatto la poesia dove pesce spada? Hai fatto sì. Ma quale poesia? Ma è È un duello. Oh, duello, è mai possibile che l'uomo pesce spada? Ah, giù, giù, troviamo una branca legge. Ne faccio. E mi faccia tutti. Oh, che si vuoi, dorma, dorma, fine illuminata la volta. Oh, C'è mi tengo sete. viene sete, che faccio l'acquaioli. Oh. Tengo sete. Lo so, domina la tua arsura. Ah, ah, su. Ma muore sete. Ah, c'è capito, hai arsura, hai arsura. Oh, una bella botte E terzina. non ci stavo a te terzini, perciò domina la tua arsura. E mi muore sete. Hai arsura? No, Che capito? tengo sete. Non si passa noi, io stesso, noi poeti, invece di dire tengo sete, diciamo hai arsura, cioè l'arsura, la sete, si chiama arsura. È sempre sete. È sempre sete, hai capito? Ah, ah, che guai che ci passato, mamma mia. Allora, allora, ui, ui, attenti che mi male. Con la pizza disgraziata. Che, che è successo? Non ti capito niente. Che c'è? Una formicola. Ma che? Una formicola armata. Formicola armata, io Ci sembra- Ci sembra ancora. Ma che stai dicendo? Formicola deve guardare lui. Una formicola che tiene la spada e ormai Che fermata. guai che ci passato? Disgraziato. Vai a mano, a voi lì. Ma come la formicola faceva uguale con te? Ma ti senti buono, allora? Dimmi la verità, ti senti bene? Non mi- Io non ti capisco. Oh mamma mia. Non mi Ti sento senti buono. buono? Eh? Ma perché non mi sento buono? Non siete buono? Non mi Io ho sento domandato, ti siete buono? Non impressionare, ti ho domandato. Ma perché non sto buono? Io sei buono? eh? Che? Chiamila su. Per parlare con questi gente che non mi sento No buono. signore, io ho domandato, ma ti senti buono? È una domanda. È bellile, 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 bellile. bellile. Ti senti sempre? Ecco, è così, andiamo, è così. Lo disputo un faccia. Ah, vuoi per tu Tu già sei fai un- schifo senza chiacchiere. Tu sei un nonno mio. Noi sono cazzi, sono. Ah, sì, o nonno? Sì, con c'è con l'acquaiolo. Che sono Sì, portato zio là. tu. Sono sua zia. Ah, sì. Calma, calma. Ma non ci sono stato mai. Ma mi ha messo solo laggiù in capo. Vabbè, vabbè, non mi è non fa niente, poi ti ricorderai di me. Piano piano, su calmo. Non mi sento Calmo. buono. Non signore, ti senti bene, passerà, passerà, non ti preoccupare, è una cosa passeggera, su. Ya, calmo. Vabbè, non fa niente, no, non chiacchiera. Nonno mio. Ma fammi lo schifraccio, Oh, nonno mio. Oh no, nazi io no. Lo sai che fai schifo. Ma ti è venuta la memoria, ti è venuta la memoria. Fai schifo Lo veramente. so, per fa schifo ti è venuta la memoria. Smettiamola e non fammici mamma perché sennò veramente andiamo a finire a marca. Mamma mia, non ce la faccio più. Quando arriviamo? Eh? Quando arriviamo? Che ne so, c'è figlio mio bello. Non lo so, dovremmo a fare i calcoli, perché non tengo la carta, non tengo, ma, non tengo manco la carta. Come Ah, faccio? bito, portiamo a treno, ma. No, dico non tengo la carta, i calcoli, non ho la bussola. Come faccio? Fammi morire poco. Ah, eh. Che guarda? Dove faccio un calcolo per presso a poco dove ci possiamo trovare. Dunque 3 per 8 24, ci porto e porto 4, porto 8, dicevo porto 4, mo porto. Mi porto fino a Roma tu. No, dico 3 per 8 24, ci porto e porto 4, porto l'8 nel 2 non c'è. Azza. Co, saluto. L'8 nel 2 non c'entra. Lavano qua ci culo tra. Ah, ma fai calcolo, non Eh, dunque, buoni. 3 per 8 24, abbasso questo, abbasso quell'altro, porta Ah, uno, beh. portano là, porta Porta capo. Portano là. Ah, fammi fare dunque, aspetta, aspetta. Ah, ci siamo. Se i miei calcoli non sono errati. Eh. Sì, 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 sì. Fra poco dovremmo avvistare un'isola. Ah, abbiamo avvistato l'isola. È l'isola che ha avvistato a noi. Ma meno male, ci hanno cavato buono, eh? Ah, scendi orsù. Scendi orsù. Ulisse, Ehi, scendi orsù. orsù, Ah, scendi. a chi vai trovando? Orsù, yeah. Scendi orsù a te. E ci sta orsù. Ma che pigliate per la persona, orsù, scendi, fa un presto, sì. Ma come fai chiacchierare tu? Oh, mamma mia, beh. Oh, meno male c'è venuto buono. E dove ci troviamo per dunque? Oh, Dove ci troviamo, ordunque? Ordunque, dove ci troviamo? Guarda, guarda, ordunque. Dove ci troviamo, ordunque, ho detto. Ordunque lo so. Ma chi? Ordunque. Ma perché ne ha pigliato ordunque, cretino? Sì, dove ci troviamo, ordunque? Ordunque sta per adesso. Posso no? Sì, va a cattare un pane poi. Oh! E ho su resta. Stiamo passando vai tu, ordunque, orzù, hai che dacci. E ho su ordunque, Ordunque, letto, ordunque, stava di, io volevo dire, a roccia troviamo mo. Ah, figlio mio bello, a roccia troviamo. Non lo sappiamo. E che già sapevi? Oh, poeta, sei tu. E sono Sei come poeta, e non sono l'indovino, sono il poeta. E non poeta, l'indovino. ya sapete tutte cose. Oh. Ya sapevo una rete di ordunque, io sono. Sono 10 anni che stiamo in viaggio, io tornare non tornammo via, oh mannaggia sorta mia, troica ma saputo fa. Siamo da tempo solcando i mari, goppa che sto sciarapalla, il mar nero, il mar rosso, il giallo, qua speranza d'arriva. Tengo sete e un elefante e una fama puzzolente e non mi ricordo quando io non faccio più chiacchiera. Voglio fare chiacchiera, che sposa mia, non ce la faccio più, voglio la sposa mia. Para para bene che t'ha perduto ahimè, certo mori cornuta, tu sarai giorni. Io mi sa sbrigare, se facciamo presto, certo chi da me, già m'ha fatta festa. Ue bene, ue bene, ue bene, pure mera dice a te, se, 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 si cornuti già, chi t'ha fatto fa, e tornai cacà. Ah, ah. Mamma, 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 già sono tornato e caccia fa, per tutta strada senza luca, un listo piega resta qua. Mamma, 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 E già cornuto e caccia fa, per tutta strada strada senza senza luca, luca, un listo piega resta qua, per tutte strada senza luca, un listo piega resta qua, sta qua, sta qua, sta qua, sta qua, sta qua. Bravo, che bella voce. Quando arriva mai ti faccio cantare da qualche teatro. Ah, ti faccio col barbiere, col barbiere ti faccio fare. Oh, Stacca! Sta a sta. Stacca! Stacca pure chi? Ma potete vai male. Voi siete naufraghi? Sei naufrago? Sei naufrago? Sei naufrago? Sono in Africa. Sì, è arabo. Sei naufrago, sei naufrago. No, io non sono che in Africa. Ma l'Africa, naufrago! Oh. Naufrago! No, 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 io sono Eh, Ulisse. vabbè, Ulisse è naufrago. Ulisse. Naufrago. Ulisse. Ulisse, Ulisse. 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 Ulisse non dia pazzo. Arriva. Dire che la mamma ha fatto il gnocchi. Aspetta, zitto, ma che sapeva, Rustam. Scusate, abbiate pazienza. Noi, voi, se permettete, chi siete? Io non lo so. No, chi siete? Io non lo so. So che nel Gli occhi tuoi, quando ti vedo, non mi fa sappare il cuore. Passano, ah, grandazzo, mi Scusate, signore, volevamo sapere voi chi siete. Chi siete? Ecco dove fu! Dove ti credo, pure chiuso. No, noi non lo conosciamo. È figlio, me lo No, giuro. no, avevamo fatto una semplice domanda per sapere voi chi siete. Mi fate chiamare, chi... va bene. La se la sei marito, poi ti impegno un po' gridi. Poche pazienza, vuole pazienza, sopportate. Ma la mamma mia. Va bene, sì. Io sono povero disgraziato! Non facite sapere 'e fatte mo. Eh, Se vede la faccia però. Sì, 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 è meglio. Ma non era così. Ah no! Ah, prima era peggio ancora. Che cazzo è? Sì, Ah, ma non- disgraziatissimo. Non eravate così. Sì, sì. Voi ci sei, ci sei messo. Posso andare, non lo so. Quando, quando io naufragai. Ma naufragaste? Sì. Naufragaste? Naufragò. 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 No, naufragaste. Io- Io allora naufragaste. Naufragasti tu o io? Naufragò. Io naufragai. Egli naufragò. Tu naufragasti. Egli Noi non abbiamo naufragato. No, abbiamo naufragato. Abbiamo Ci naufragato. sono i resti, tengo i Ci sono resti. dei resti. Per favore, se... no. Quando io naufragai su quest'isola. Sì, sì. Io ero tanto. Ah, facci Non capite, era, era tanto. Gli hai fatto un bello sviluppo però. Ma vedi? Che cura hai fatto? Mamma mia, bello. Ma la ricetta me la faccio prima. Zitto, lo facciamo. Ma non stai brindando la bottiglia. Come eri? No, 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 no. Come eri? Un momento, fammelo parlare. Il mio amico voleva dire stavate in un naviglio, no a bottiglia. Ora vi. Lo sputo faccia me ne fui con mare. E va bene con pazienza, calmate. Piano piano. Sei venuto avanti. Se non sai da uscire, capito che stai in avanti. La vacca. Sei venuto avanti. La barca. Una barca. Barca, no. Una Una barca, barca. una barca. Beh, come è successo? Come è successo? Vi siete Ma perduti no. con mare, non lo so. Ma non bene! Oh, bene. Oh bene! Oh, bene. Oh bene! Oh Oh, bene! bene, Oh bene! Oh, bene. Oh bene! Ehi, ma capito, oh, Oh bene! Oh, che bene. Ma qua bene è bene, che è Oh, successo? Ma che l'hai fatto? Il viaggio di qua, il Questo viaggio ha pensato bene. Io ci scappato per amore. Oh bene! No, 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 guarda! Scusate, Eh. signor disgraziato. No, grazie, non conosco, non mi messere, messere. Signor Messere. No, messere, parla per signor. Ah, Signor Messere, Messere, ma signor- non sai più accanto a me. Vai messere. Signor Messere, chi Scusate. lei non ci vede tanto. Sì, la vista- Scusate, si va scarpesare i cavoli. Qua calma, qua calma! Madonna mia! Oh, calma! Calmatevi, Oh, calma! calmatevi. Io Calmate. dissi, io dissi, Madonna! Vedendo il piede, l'impronta del piede! Non ce lo spiega, capito quando è disgraziato? Eh. Che invece dice, Madonna, l'impronta, anche Madonna, o per, o sputo un faccio tu voi. Scusa, lo faccio. Se Lo ne dice fatto disputate. l'impronta, chi se lo per, giustamente. Avete visto un piede, l'impronta? Non per tanto! Mamma mia, beh, tanto, era un gigante. Non gigante! Era un gigante. Qua gigante! Non era un Non era un gigante. Non era, era un nano, un nano. No, non era Non manco era un nana. Era, un- era un gigante! Era un gigante nano. Un nano gigante, allora Un nano un nano gigante. Non bruscionava, per favore, parlate da lontano. Ai. Era un nano gigante, che era? Stava andando a far farina con Eh, quello che E fosse solo questo, miei cari signori. Mamma mia, beh, passa qua, passa qua, parla tu con Cristo. Era un violento. sei. Ma un violento? Hai capito o no? Stanno scompitando i finocchi. Hai capito? Visto, pure qua ci sta. Ah, non io. Abita su quest'isola! Ah, sì? Mamma mia, bella, abita E qui. si chiama, si chiama Polifemo! Polifemo si chiama. Polifemo. Sì, su Polifemo. Polifemo si chiama! Sì, sì, Polifemo. Si chiama Polifemo! Eccolo! Eccolo! Scappate finché siete in tempo! È lui! E lui? È lui! E lui? È lui! Sì, sì, è proprio È lui. È il È lui! principale Lui! della banda È lui! Caffari. È lui! Ah, no, Dio, no, fai a banda Oh, mamma mia, bella. Orecchio! No, che cosa parla un gigante? Che cosa Non vogliamo vedi? fare? Prendiamo la decisione, che vogliamo fare? Che facciamo? Eh, Ho preso una decisione da uomo di coraggio. Bravo, io sono Da coraggioso. molto fidente del tuo coraggio. Allora che facciamo? Restiamo? Poi mi c'è immediatamente. Oh, coraggio, vogliamo coraggio. E beh, allora come fa Un a qua? luogo, un luogo sta venendo, aspetta. Polifemo. Chi è? Non avevo paura, non avevo paura. Che non conosco. Non avevo paura, sai come non ti ricaricate una sciabola. Che ne ha paura amico quando sto tutti. Ah, ah. Chi è che disturba il terribile Polifemo? Vedete, signor Polifemo, Noi siamo- noi siamo due turisti. Bravo, bravo. Siamo turisti. Turisti, turisti. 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 E che dite tu? Turista is. No, turisti, turisti. Siamo Due due turisti di passaggio. Sì, sì, sì. Non abbiamo trovato alberghi, Sì, sì. né locande, ma siamo quello che ce li ha. Sì, sì, tante belle cose, Tante arrivederci. belle Oh! Allora, non ci dobbiamo fermati. Ah, per Dio, no, ah, per Dio, che neanche la mano è rossa. Oh! Ma voi ho sapete, io ci sono! No, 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 vedete, noi non siamo curiosi. Non si Questo è curioso, ma io non sono curioso. Ma è schifo, sono curioso io. Non sono, non sono curioso. Non siamo Non lo curiosi. sai. E ma non voglio sapere. Vabbè, calma, calma, calma. E io vuol dire che ci sono! tu! Sì, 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 l'uomo che fai schifo. Zitta, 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 zitta. Io sono Polifemo! Lo sapevo. Io mi mangio i cristiani! Ah, ah, e a me mi fai un baffo, a me. Eh. Io sono protestante. Sì, caro Riccioli, scemo! No. Allora, scusate, signor Polifemo, lui non sa quello che dice. Mi dispiace, mi dispiace, ma vi dovrò mangiare a tutte e due. Se dispiace. Vabbè, sì, mi dispiace. Vuol dire che non mi segniamo. Ecco, bravo, e non lo pigliate comodo. Alleluia! Bravo! No. E se vi dispiace di mangiarci, ce ne andiamo. Signor Polifemo, abbiate pietà di noi. Io, io sono vent'anni che mangio carne, vent'anni! E la carne è schifo, a me la carne non mi piace! E mangio tu pesce, io mo. Zitta, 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 zitta. Zitta, zitta. Po- Mo trovo una scusa per, per, per potercene scappare. Zitta, zitta. Uno, un po', un po' di... scusate tanto, posso parlare? Posso Sì. dirvi qualcosa? Sì. E allora, né Polifemo... Mi mangio non mi tu, sta serenata, la un'amica tua, Che? poi mi pei, mi mangio non mi tu, sta serenata, la un'amica tua. Scusate, lui scherza. Se permettete, volevamo offrire un po' di cibo nostrano. Roba E fa- cosa tratta? E cosa E tratta? la papera che sarà? Zitta, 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 zitta! Vediamo se guarda. Dunque, signor Polifemo, noi avremmo da offrire una tozzola di pane, cioè un pezzo di pane, una E la ca- capocchia è proprio che la tengo appesa parecchio che tempo. sia capocchia sua, che non ha cosa farne, venarà. È un otre di vino molto buono, cibo plebeo, cibo E cazzate, cazzate! Subito, subito. Cacciare, cacciare, No, forza, Un io attimo, No, signor di sta Polifemo, roba! un attimo, signor Polifemo, è quasi pronto. Oggi mi sono sonnifero in vino, ma tu fai dire signor Polifemo, io lo butto ai vostri piedi. Sì. Il vino, il Vino, pane, vino. il pane e la capocchia di La sale. capocchia la cellula Sì, a rotto per terra, eccola qua. Signor Polifemo, piano piano, non vi stancate. Oggi mi sono sonnifero in vino. hai capito? Voi sentite dire di solito che risale. Eh, amico! Alla vostra salute. Amico! Amica. Vieni all'estero e levo tu capire. Tutto quanto è sai. Voi a, voi a me non mi facete festa! E perché scusate? Ma avete messo sonnifero in dove? Come, come, chi sei più figlio di zoccoli te? Zitta, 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 zitta. Ma che scherzate, il sonnifero. Diglielo al signor No, no, Polifemo. niente, niente, signor E Polifemo. allora bevo pure tu! Non ci permette, no, io fa, io Ma astemio, chi si astemio? io astemio. Chi si astemio? E allora bevo il compagno tuo! E va bene, va, no, non ci credete, bevo io, guarda, Beh. dimostro che non ce n'è. Beve! Andiamoci. Mo ci faccio in... Ma sì, ma posso bevere pure io! Mo, mo vedi come sa, mo vedi come sa. Passa, fa, ma no. Sì, sì, mo sa. Mo sa. Oi, si sta dormendo, Sa sta dormendo. si sta dormendo. Eh! Eh! Oi, Ah! ma che Ma ti che sei ha fatto? addormentato tu? Ah, ma che ha fatto? Si è addormuto! Allora mi volevo far pezzo! No. Ah! No, signor Polifemo, non mi permettevo, ma io a chi non lo conosco. Non ci vanno a sbarcato, io passano ai nidi, sbagliato un Ma tu sei stato buono con me! Mi hai dato il pane, mi hai dato il provolone, mi hai dato il vino. Va bene, no, non ti mangio, non ti mangio. Ah, sta fame, no. Arrivo! Arrivo, dove vuoi? Dico non ti mangio adesso, stamattina. Ma stasera mi servite per la cena. E fai una brutta cena perché mi fai schifo. Ci mettiamo in capo stop. Vai, vai. Su. Su. Ehi, senti tu. Su, fumici. Tu senti! Tu potresti essere molto utile al caro Polifemuccio tuo, se solo tu lo volessi. Che belle, che bei muscoletti, che belle coscettine! Senti, tu diventeresti il re di quest'isola ed io la tua reginella. Ma fa schifo il regina chi? Oh su, su, ma dimmi perché non vuoi? Perché? Sarei mica già sposato? Patatella, chi sta ricchione? Sei sposato? Sì, io sono sposato con Penelope. Oh, e che ci fai a queste donne? Che ci fai? Che la non lo può fare tu. Ah, sciocchino! Quando fai schifo. Ma tu non sai con me cosa proveresti? No, la mia testa non l'ho mai visto. Oh, basta, basta, ti ho detto, baciami. Cu? Baciami. Mamma Appoggia le mia. tue labbra sulle mie. Baciami. Guardate, guardate, piezzi voglio che la maniera, il femminello. Baciami. Sì, sì, bella regina di questo re. Bella regina. Baciami. Ah! Ah, maledetto! Mi hai accecato! Sì. Maledetto! Sì. Sgraziato! Sì, va bene. Poi mi Poi mi Vado con, vado con, vado con. Ti aspetterò! Ti aspetto! Ti aspetto! La parola la che fammene a te la piazza dei Martiri. Dell'isola sono la bella, splendo di vivo splendor, olè, son del bel canto la stella, regina son dell'amor, olè, son la sirena galluca, a tutti faccio impazzire, non se ne salva nessuna, chiunque passa di qui, sì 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 sì, uè, dal mio petto esce un don naturale, la sirena canta così e fa un'arte la notte e il dì, pure i pesci si sentono cantare, fanno a gara chi a scappa, non c'è niente che può fermare. Quando mi esce la mattina, canta traviate a valli, sì sì, prima cuccarmi la sera, canta romanze mini, sì sì, sono soprano leggero, che più leggero non si può. Canta Fedario Barbiere, a Carmene a Durando, oh, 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 oh. Uè, che bellezza, quando faccia mignona, quando arriva a ballare fuori, oh, che sollazzo, che sento in me, in faccia a casa, sono un portento, olè, quando la gente sente cantare, dice che che cazzo fa? Che bellezza, quando faccia mignon, quando arriva a ballare fuori, che sollazzo che sento in me, faccia casa, sono un portello, olè! Quando la gente sente cantare, dice che che cazzo fa? Ah, oh, odo venir dei viaggiatori. Oh, Omero. Omero. Ma dove sei? È sparito pure Omero, è sparito. Che ci faccio? Ma che sono stabilmente cangoppa? Ma che la sera la polizia, i pompieri che stanno a casa? Io non arrivo a capire che, che sta succedendo. Scusate, ma non mi sentite bene? ma allora sei sordo? Scusa, non te ne accorgi che io, questo è il canto della sirena, non odi il mio canto. Ah sì? Eh. Ma perché vuoi cantare? Ma certamente che canto, allora che sirena sono? Io canto. Ah sai torna a sorridere? No, faccio una sera maggio. E che era per la sera mai? Ma che faccio? La festival lì? Io sono la sirena. Non te ne accorgi? Sei una sirena? Io sono un pesce. Vabbè, non pesce. Una pesce. No, voglio dire che sono un pesce incantevole. Cioè tu, tu non noti nulla di strano in me? Non vedi? Io sono in due pezzi. E metti in becchino, no? Ma no, sono in due pezzi, cioè che le coppe è tutto femmina e che le sotto è tutto pesce. Si è cagnato il mondo, qua non arriva a capire. Visto? Ma tu non sei rimasto incantato nel mio canto, no? Non, non, non mi vedi, io non guardo. Vedi che stai poco bene. Sto poco bene, perché Sì. sto poco bene? Tieni un po' di doncino gonfiato. Ah, l'umidità, sono sempre a L'umidità, eh. mare, sono a mare, perciò mi- l'umidità che mi fa male. Ho capito. Ah, lo sai che tu, tu mi piaci? Oh, vero? Sì, vuoi essere il, il mio pesce spada? Sì? No. Io sono la sirena, tu il mio pesce spada, avremo dei figli e così verrà fuori. Un bello coppa Alice. Ah, signore, ma paga Alice, verrà fuori tanti pesciolini. A te ti piace un pesciolino? A me no. No, fu, a me sì assai. Se viene la faccia. però. No, allora vuol dire che io ti presento a mamma. Sì, vieni No. con me, ti presento a mamma. No, lascia stare una scomodà. Ma perché? Ah, che no. Chi è che non conosce anche la balena di mamma? Oh, guardate, ma forse io non sono il tuo tipo. No, è che io già sono sposato. Sei sposato? Con Penelope. Penelope. E che pesce è Penelope? È nato pur affogata. Ah, oh, purp, no, è nostra razza di pesce. Ah, e allora tu con me non vuoi restare? No. E va bene, che devo dire? Vuol dire che è destino, che posso fare? È destino, ritornerò dal mio Ceceniello, il mio vecchio amore, Ceceniello mio. Ciccionino. E che devo fare un ciccionino? Caccia, Per te ci vuole un pesce cane. pesce cane. Un squalo. Ma oramai mi sono abituata, sono tanti anni, io sto sempre con Ceceniello, volevo cambiare, ma non mi è stato possibile. E a te che devo dire, mio bell'eroe, mio prode Ulisse, vai, vai diritto lungo quella strada, vedi, e non fermarti mai, mai, nemmeno in cerca del tuo amico Omero. Vai diritto e ricordati che sulla tua strada ci sarà la maga Circe, non farti La maga Circe. incantare dalle sue arti magiche. Vai, vai lontano, vai, vai, pesciolino mio diletto, vai. Vai lontano, vai lontano assai, lontano da me, da me. Vai, pesciolino mio diletto, vai, vai lontano, vai lontano assai, lontano da me, da me. Vai, vai pesciolino mio diletto, vai, vai lontano, vai lontano. Ma che sta succedendo qua? Ma che sta venendo alla fine del mondo qua? Ah, che tu sia benvenuto, prode Ulisse! Oh, Ma che non si crosfeca? sei arrivato! Scusate, vicino alla maga. Sì, io sono Circe! Piacere, tagliatella. Tagliatelle, che già fa che tagliatelle? Ah, io mi dice tagliatelle. No, sono la maga Circe, sono io, la maga Circe! Signora maga, Sì, dimmi. se mi sapesse ma dice dell'amico mio Omero, che fine ha fatto? Omero, il vecchio saggio? No, che sta sempre una. Il vecchio saggio, Eh. sì, quello che porta una toga bianca? Sì, No, un poco ciecato? sì. Non lo conosco. Fai schifo in maga. E perché faccio schifo in E maga? me lo se non sai indovinare l'amico mio dove sta. Ma non lo so. Oh, tu sei Ulisse. Sì. Io attendo a te. Oh. Attendo a te. E T'attieni pure a te però. No, attendevo a te, sapevo che saresti Ah, venuto. sapevo che io dovevo venire. Sì, sì, tu sei Ulisse, il prode eroe. Ah, e tu vuoi restare con me? No, Sì? no. Rimani con me? No, te che fa? Perché devi da fare? Io ti darò, io ti insegnerò le mie arti magiche. Sì. E tu darai a me in cambio un po' di compagnia. O fa compagnia con me? Ma quando mai? Ma che si può tagliare la capa? Oh, perché Ulisse, Ulisse, baciami, baciami, poggia la tua bocca sulla mia bocca, faccia la bocca e bocca. Ma che può fare bocca e bocca con te, che fa la Oh, maronna? ma tu mi respingi? Allora come devo fare per farlo convincere? Allora mo, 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 ci, ci- ci dirò che lui tiene il corno, lo dovrò convincere che è stato tradito. Che ti dico? Ulisse, vieni, vieni, ti farò vedere Dove attraverso andiamo? il vetro tutto quello che accade a casa tua, a Itaca, durante la tua assenza. Il vetro? Sì, durante, sì. Ma che ti la televisione? Ma quale televisione? Tengo una palla tanto. La palla di senti che Ma palla! quale palla? Questa palla dice la verità, vieni a vedere, vieni a vedere, guarda. Guarda attraverso questa palla, vedi? Oh, che cosa succede a Itaca? Io vedo Alcino, il re dei proci, baciare avidamente una donna. Oddio, questa donna è Penelope. Oh, Atena! Penelope Atena, è logico che Atena. Che cosa? Se non mi facesse il corno. Ma non signore, dica Penelope, oh Dio, un'imprecazione! Con Alcino. Atena, come bacia si bacia con Alcino, tua Ma moglie. disgraziata! Eh sì, si bacia. Ma allora te che corna! Ah, finalmente! Ci sei Te che arrivato, corna! Finalmente! E allora la uccidere! No, no, non la La uccidere! uccidere! No, non la prendo, non la uccidere, perché poi quando la uccidi tu vai in galera! Ma basta, ma che No, ma non è vero! Penelope ti tradisce, sì? E allora tu la devi ripagare con la- con l'identica moneta, eh? Come che le mi fai corna la ci fa pure? No, è un modo di dire, cioè io sono per corna a te e tu fai corna a essa. Eh, è una parola. Fa le corna, fa le Una corna. parola! Eh. E ci vuole essere una femmina! Oh, guarda, ci vuole la femmina. Allora che che ti tocca fare? Eh, ci sto io, no? Oh, ne levo da nazza, fa la madonna! E perché, scusa, perché non sono una donna? Ma guarda, non si l'ultimo carnevale, là! Eh, quelle sono queste, sono altre donne, non ce ne sono. Eh, ma basta, Ci manca la Ci cosa. sto solamente in casa, solamente ci sono. Eh, mi taglia la capa. Guarda, no, Alcino, ma perché mi rifiuti? Perché mi rifiuti? Oh, baciami, abbracciami, amami e scoprirai tutta la mia bellezza occulta. Ma io non siamo mai un patatene che può Perché? scoprire! Guarda. Falla la madonna! Oh, guardate, non vuole scoprire, non vuole scoprire. Voi vi disfungate, già lo so! La siete femmine! Ah, scusate, allora cosa sono? Una rara volta! Eh, Non si impazzino, virse massaria! ma lo dite a me? Quindi io dico a te, parola mia! Eh, come sei satirico? Ah, come sei sarcastico? Ah, quando sei schifabile! Lo sai che son per te? Sono l'anima gemella. Bello, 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 bello! Sono una vera pupatella. Bello, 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 bello! Una pupata di fico secco, sì! Se ti sono, tu mi fai morire! Oh, eh, guarda, guarda. Mamma, Non pigliate. hai capito niente. Ma che c'ha capito? Guarda, mi rifletto. Ma E vattene in due scarsi! dici, Una figliola bella come a me non ci può nascere, eh. Mi sa tutta bella, lo sai che so? Si oscurne di Napoli! Il corpo mio è tutta un'armonia. Una pellecchia qua, Guarda. una pellecchia là! Guarda. Io che fantasia! Ah, come sei satirico! Ah, come sei sarcofago! Quando si guai! Lo sai che son per te! Sono la tua animale! Bello, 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 bello! Tu sei una trippicella! Bello, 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 bello! Mangate, te voglio adorare! Sei una trippa di terza qualità! Ah, come sei satirico! Ah, come sei sarcastico! E quando sei arriffabile! Lo sai che son per te! Io sono la donna bella e provocante! Che gusto, sempre gusto ti può Ma dare! non ci fa un Io sono la donna, tipo interessante, che gusto, sempre gusto ti può dare! Ma che sto per fare? La sera che ci andiamo a coricare, Eh, lo sposo mio, sapete cosa fa? io sai! Appena che mi vede di spogliare, Se so, la sputa in faccia e se ne va! a me! A te! Ehi! Oh, ma allora tu mi respingi! No, ti schifo proprio! te. Ah, allora ce l'hai voluto tu! Ma ti faccio aprire quello che tengo sotto, eh? Ah, forse può far breve. Guarda! Guarda! Ho detto visto? No, io tengo un'altra cosa. Ma che tieni? Tengo ciondolo. No, quello non è buono. Guarda questo qua, guarda. Eh. Fissalo, fissalo bene. Così fissandolo, fissandolo. Guarda bene più fessi l'acqua capra. Guarda, seguilo con lo sguardo, segui, segui, sguarda, guarda. E ripeti appresso a me. Io sono il tuo schiavo. Circe la mia padrona. Ripeti, ripeti, ripeti. Io sono il tuo schiavo. Bravo, bravo, bravo. Circe la mia padrona. Bravo, tu Io sono ti il sveglierai tuo schiavo. solo quando sentirai la famosa parola Circe la mia Ah, padrona. Pataterna! Solo allora ti sveglierai e ripeti sempre, io sono, sono il tuo schiavo. Circe la mia padrona. Bravo, ripeti. Io sono il tuo Guarda, schiavo. ancora. Circe Ancora. la mia padrona. Bravo, sape, Io sono il tuo schiavo. Chi non l'ha già dormuto qui? Circe la mia L'ha già padrona. scimunuto addirittura. Io sono il tuo schiavo. Circe la mia padrona. Ulisse, ah, finalmente t'aggio trovato. Ulisse, scappammo, che la cosa si è messa malamente. Io Scappiamo. sono il tuo schiavo. Circe è la mia padrona. La pezza di cervello, è un momento di Io mangiare. sono il tuo Non schiavo. scherzare, andiamo in cielo. che Circe è la mia padrona. cazzo. Io sono il tuo schiavo. Che sei stato affanato? Circe è la mia padrona. Solo questo ci voleva. Io Oh, sono Padre il tuo eterno. Chi è? Oh, ti sei, ti sei svegliato? Meno male, meno male. Svegli. Andiamo in giro, andiamo in giro, scappiamo, che la cosa è messa malamente. Si è messa molto male. Andiamo. No, io non vengo. Come non viene? È Penelope. È Penelope. Penelope, Penelope mi hai due Hai corna. due corni. E come le sapevi? Me l'ha detto Circe, me l'ha fatto lei da palla. E la palla dice Non palla. è vero, t'ha fatto scemo. Ah, tutto un miraggio, no, tutto un miraggio, era un miraggio. No, che lei corna. Un signore, tutto falso, tutto finto, tutto irreale. Non ti preoccupare, andiamo, andiamo. Non va bene che tiene le corna. Va bene. Non è vero. Però c'è mamma, perché eh, se non arriviamo a tempo, poi può darsi che lì, poveramente. No, no, ecco, rimane a me. Andiamo in giro. La, Ma maga, dopo... la maga Circe si è messa lì. Fai finta di essere ancora. Fai finta di essere ancora affadata. Ci penso io, non ti preoccupare. Fai finta di essere Lasciala affadata. da morte. Ulissuzzo mio, Ulissuzzo mio, vieni nelle braccia di Circitella tua. Io Vieni. sono il tuo Eh, schiavo. Sì, lo so, ma... Circe è la mia Sì, padrona. vabbè, lo so, vedi? Io sono il tuo Che schiavo. sei il mio schiavo, lo, Circe è la mia lo padrona. so che sei il mio schiavo. Circe è la, sono il tuo schiavo. Lo sono. Sono il tuo schiavo, Eh. però io non sono struzzo. E Che, che significa questo frasari? Che vuoi dire con questo? Voglio dire che non se ne fa proprio di niente. Come non se ne fa niente? Che, Perché è tutto bloccato. che cosa bloccato? Tutto bloccato. Ah, ma guardate, ma tu mi fai questo a me? Ah, ma allora io, lo vuoi tu? Io ti trasformerò in ranocchio! Ranocchio. Fermati! Chi? Non osare, Chi è? non osare. Ulisse è sotto la mia protezione. Non mi sotto chi? Non mi conosci? Ma Ulisse deve pagare l'offesa fatta! Silenzio! Come? Non mi conosci? Io sono il nonno di Archimede. Chi è? E Il nonno di Archimede. E Ulisse è un mio protetto. Lui è sotto la mia protezione. Ma lui deve pagare mia offesa! E va bene, quando sarà il momento, Chi la Ulisse pagherà. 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 Oh, Oh, stanno piando agli occhi miei. eh, ma, ma che si scherza? Ma com'è che- Scherza, scherza, quando sarà il momento pagherà Ulisse. Pagherò. Va bene, Va. io, io voglio ascoltare il... il- il- E non fare del male a Ulisse, No. Eh. altrimenti scatenerò su di te No. una delle più fetenti, le morti nere più fetenti. No, Mi no, sono no, spiegato. no, per carità, io voglio, io accetto il tuo volere, ma Ah. vorrei sapere, o nobile, o nobile, ma chi è chi? Come si chiama? Non mi conosci. Mio nonno. Ma- ma come si chiama? nonno di Archimede, il nonno di Archimede. Non conosci la mia stirpe? No, non so. La mia schiatta? Ah, lei che sono schiaffo chi? La schiatta mia. Eh, Io sono ma- d'origine tedesca. Ah. Io sono von Sarchiaponen. Come? Von Von Sarchiaponen. Sarchiaponen. Von Sar- chi non E conosce chi è su von Sarchiaponen? Fratello di Razzullo. No, no. Fratelli di Razzuzza, sulla Sarchiapone. Razzullo e Sarchiapone. Ah, lo sa, fanno, Dove, dove siamo? Non può presepio. Oh, presente, è lontano. No, c'è sto chi, c'è sto... Ciao la Sambugnaro, c'è la Malare, Ah, i tre maggi, Tutta gente ci sì, stanno. sì. San Giuseppe, Eh, no, no. la Maronna, la Maronna come fa Madonna. campare. Tu No, sangue. no, ma io non ho lui da su paese. Perciò non fare Io male. sarebbe- no, Non no, fare no. male ad Va lui. bene, io rispetto il volere di, di von San Von Sarchiapone. Von Sarchiapone. Ah, dico Von Berlini. Von Sarchiapone. Donna Esther. Vabbè, allora von Sarchiapone, io che ti devo Inginocchiati. dire? No, devo- Inginocchiati. Inginocchio. Inginocchiati. Inginocchio da me. Inginocchio, ah, inginocchiato, basta. Silenzio! Basta, non Non mi basta. facete incazzare! Non lo fa incazzare! Per carità, va bene, allora vuol dire che Ulisse è libero! Sono libero! Libero! Esatto, sì. Libero! Vuoi Libero. andare? Vai! Possiamo vai. andare? Volare! Sì. Volare! Volare! Silenzio! Oh! Silenzio! Cantare! Amo figliolo! Oh! Tutti quanti e sangue, Andate. zitto sangue! Andate. Andiamo! Andiamo. Andiamo, Eh. andiamo a lavorare. Pure, Bia- pure Biancaneve, sa? Eh, Andiamo! tutte le- Andiamo! tutte. Andiamo! Ringrazia San Gennaro che ci ha fatta la Se no, ti portare una cannella e 15 metri! Proteggerò E 15 metri! Proteggerò! Sì, Sì, ma- e 15 metri! Addio! Von Sarchiapone! Addio Ulisse! Allora, ti sei decisa? La mutanda è finita e Ulisse ancora non è tornato. Mi dovrai sposare. E vabbè, Alci, aspettiamo un altro poco, può darsi che viene Ulisse. Bene, io mi sono sfasteriato ad aspettare. Non ce la faccio più. Oh. E vabbè, Alci, che ti devo dire? Vuol dire che ti sposo. Mamma, voi che cacchio fate? Papà non è morto, papà Tele, ma perché non ti fai i cacchi tuoi? State zitto. Va bene, Alcino, io ti sposerò. Però prima dovrai superare la gara delle 100 donne, la gara che era tanto cara al mio povero maritino. Di cosa tratta? No, è una sciocchezza. Dovrai giacere nell'arco di una giornata con 100 donne. Si ha sopra la gara. E che c'è tutto? Fissare il caffè. Ah, ce la fa? Fate la carità, due poveri disgraziati, il cielo ci ha castigati. Vieni avanti, vieni avanti, cretino, vieni avanti. E come vengo, si sono Oh, celato, dimenticavo che ricerco. Eh. Ma Righi, era necessario sul travestimento. Sta zitto, c'è un rischio, la moglie, ma si mi fa No, zitta, allora, la voce, la Stai voce. facendo il buco nero, Zitta, zitta, fa la voce, fa la voce, la voce, la voce, la voce. E puparole! Ma puparole, e gli da La voce non si calma, signori, fate, che le cataccio imparati, signori, fate la carità a un povero cieco, perché non ci vedi. Via, forza. Signori. Vai, vai, vai. vai. Fate la carità a un povero cieco, Bravo, bravo. perché non ci vede. Lui ha ricevere questa. Ma pure che la gente che Ma fa? non signor, si si ciecato, un povero cieco e basta. Fate la carità a un povero cieco e basta. Assoluto, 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 Che assoluto. fai che la passa, assoluto? Ah, un povero cieco non parla più. Signori, Fate bene a un povero cieco e non parli più. bravo, bravo, signore, aiutateci. Aiutateci. Il Signore ve ne rende merito. La Aiutate. Madonna vorrei. Bravo. Facete per morte chi peccare. Allora, sta zitta. Chi sono, chi sono? Non lo vedi? Sono due mendicanti. Siamo proprio dimenticati lo quanto tempo. Mendicanti, non me dimenticate. Signori, aiutateci, offriteci Aiutateci, qualcosa. signore. Cosa posso offrire? Dateci qualcosa. Signora, dici qualche cosa, ma... C'è una moneta che non sopporta chi. Una moneta? Ma non lo so se la tengo, non mi ricordo, la tengo. Non so. Ah, signora, non sa parole. La tengo, ah, sì, la tengo, ah, ah, tu, ah, Grazie, tu, no, no, ecco, no. ecco, ecco Grazie. qua, ecco. Vieni, vieni. Prendi, Eh. buon uomo, Ah. prendi, buon uomo, Hai prendi. capito? No, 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 ok. Sapere all'altezza. Sì, Ma mi date un buon uomo. Buon uomo, buon uomo. Come dici? Signor, Eh sì, buon un uomo. buon uomo, si Grazie vede. per il buon uomo. Si vede che sei. A Franco Ricci non la date. Franco Ricci, chi No, è no, Franco Ricci? no, Franco io, Ricci? io ero riccio di capelli. Riccio di Ah. capelli. Sì, mi chiamavo Franco Ricci. Oh, che il soprannome Franco Ricci. Ricci, No, ringrazio la non signora. tengo più niente. A Franco Ricci non posso dare niente. Grazie. Grazie signore. Tu non avevi la signora. No. Non la posso vedere. È una buona No, signora. lei ti Quanto è buona. È brava. È brava. Ringrazia signore. È brava signora. Grazie signore. È brava Faccio signora. quello che posso. Vai, Quello che chi è? Vai, Allora, È brava e buona signora. Insomma. Ah signora. Allora, Ah, signora. Ah, Come? Lei ci cade. Ah signora delle tre cose. Come osi? Ma che buono, guarda, chi la moglie, ma che... Che hai detto? No, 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 lui voleva dire che la moglie mi ha fatto diventare cecata. Moglie, ma m'ha cecata. Io vedo. Io vedo che non io vedo. Ah! Sancinata, aiutami tu, aiutami tu, aiutami tu, aiutami tu. Passano a tua casa è il canto del cieco. Il canto del cielo, come canta bello. E mo? Ah, come canta bello, mi piace. Ma io dove ne ho? No, aspetta, aspetta, non è cacciato, perché una voce poco, fa... sì, qui nel cuore mi... No, ho detto, Sì, sì, una sì, sì. voce poco, fa. E allora la sua voce. Era la mia. La voce Era angelica. una voce che poco fa mi ricordava qualcuno. Ah. Mi ricordava il mio povero marito Ulisse. Sì, tu mi ricordi il mio marito defunto. E mo- No, no. Che lei? Ehi, perché, perché ti gratti? Perché ti gratti? Perché mi prore. Prore? Sì, sì, Mi sì. prore la coscia, la coscia. È simpatico, sapete, Sì, mi piace. Eh. Dovevate È vederlo simpatico. giovane quando Era era- bello quando era giovane, che peccato. bello. Eh. Sì, sì. Ma io dove ne ho? Ma se no mi faccio mettere in galera. No, quando mi è antipatico chi? Che modi sono questi? Che modi sono Non siamo questi? mica venuti a rubare qua. Senti, la povera inganna ancora, la povera La povera- deserto. Mamma mia, chi sta chi ne è povero? Scusate, Non ti arrabbiare. sono chi ne è povero. Sì, sta chi ne è povero. Io sbatto la mattina tutte parti. Adesso inganna. Piano piano, cerca di rischiarare la voce, rischiara la gola. No, fate! Perdonate, e c'è, Perdonatemi, è ciecato. sono ciecato. Sputare ciecato, non va che va. Non ci vedo, non ci vedo. Io non ci vedo. Io volevo sputare là. E invece ci No, ma allora fa apposta! No, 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 signore, che Dio ce ne scansi, non lo fa apposta, è che lui sbaglia e io lo redarguisco sempre. È vero, no, lo dico sempre, ma perché sbaglia? Te lo dico sempre. Perché? Perché sono ciecato e tu mi lasci sempre solo? Zitta, ma zitta, è cieco, signore, perché sbagli? Perché? Ma perché Poi ci sbaglia attenzione. sempre? Ah, ah. È un momento dato che non tengo memoria. Ah, ha ragione. Perché hai già sbagliato Non sempre? non fa niente, non taglia. Perché sto Via! Scazzate Va bene, va bene, basta, basta, mi sono fatti guai. Perdonate, basta, è basta, cieco. ho perdonato, va bene, adesso basta. Le rubate i piedi. Fermi tutti, avanti. Ma- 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 Adesso bisogna bandire la gara. Bandire, Sì, bandire. dobbiamo Ma ne bandite? Dobbiamo bandire? Bandire la gara, sì, signora. ah, In che avanti. consiste la gara? La gara è una cosa molto importante. Ah, sì, Adesso Telemaco, mio figlio, Ah. questo è mio figlio. Ah, quello è vostro È bellino figlio. mio Figlio figlio. di- Sì, Ma mio figlio Forse possono tanto bella mamma. Che schifo è Tanto figlio. bella fa, come da Giumaradì. Adesso lui leggerà le leggi della gara. Deve leggere? Dice, ah, dice, tanto Ah. bello. Le Lui ha dirà, sentito le dirà, un po'. no, le dice, le dice. Guardate come dice bello, guardate quanto è bello. Mamma mia, guardate, bella. Di, belle mamma, di. Guarda, guarda. Chi è? L'abbia. Capitano. È la gara delle 100 donne! La passano Zitta, zitta, Come zitta. brutto. Bravo, bravo, bravo. È bellino, no, è Quanto è bellino. bravo. Ascolta e saprai! Sì, sì, ma ho sentito Oreste, ma ho Sì, sentito. Oreste. Popolo di Itaca! Bravo, bravo, mamma. E voi tutti itachesi! Fai mosse, fai mosse, va bene. Durante la triste fine del mio povero padre Ulisse! Io passano tutti guai a me. Mamma mia, guarda che guarda, guarda. Stasera Stasera ti scioglio l'olivo. ci sarà una gara per decidere chi sarà il successore al trono di mio padre. Sì, sì, Sono voi, stasera. da voi. L'avventura del prode Ulisse No, De Ulisse, però. ebbe inizio vent'anni or sono. Eh, taglia, taglia! Va Quando mi bene. antipatico chissà. Ah, vabbè, no, non chiacchiera, mamma, non ti No, ecco qua, i pretendenti alla gara Sì, signora. dovranno giacere nell'arco di una giornata con 100 donne. Ah. Il vincitore della gara sarà il nuovo re e sarà anche il mio Ah, è sposo. una cosa con me, signor, io oh, mi- sposa mia, io sì. mi tolgo- Avanti ci sono pretendenti a questa gara. Chi vuol partecipare, che ci faccia avanti. Prego, avanti. Passa, passa, avanti, passa, avanti. Prego, come Lei vuol fare Come lei? vuoi? Vuol partecipare lei? C'è qualcuno? C'è C'è qualcuno? C'è qualcuno? C'è qualcuno? C'è alcun? No, dice c'è Alcuno non c'è dietro. nessuno. C'è alcun? Ah, dietro a voi c'è Ma non lo so, qualcuno? io non vedo niente. Non c'è nessuno. Non c'è Ah, nessuno alcuno. E allora vabbè, allora chi partecipa? Avanti. Posso partecipare? Pure io? Tu. Oh, sputo in faccia tu, io. Scusa, ma quello è cieco, può partecipare. Vabbè, che fai? Andate pure. Chi Tu non mi può- ricarica di mobilità. Che lo fa, lo vuol fare. Vabbè, vuol dire vuoi partecipare È alla logico. Va bene, volete partecipare? E Allora va bene. pure- Chi l'ha ragione? Posso partecipare? Certamente, perché no? Avanti, su, avanti, avanti, le stanze. Preparate le stanze, avanti. Ragazzi, in Presto. camera. Ragazzi, preparate. Ragazzi, in camera. Chi deve andare nella stanza? A una alla volta. Il numero, o chi è la prima? Non lo so. O prima chi è? Tu, Alcino. Bene, Eh. ma tu l'hai visto buona, Achille? Perché che fa? Achille muore prima e cominciò. Ma perché non ti fai i cazzi tu? Non arrivo a capire. Scusate, se vuole gareggiare, perché volete vietarlo? Sono fatti suoi. Ma morì, lasciatelo morire. Ma amore, ma amore, sai. È giusto. Vabbè, allora potete entrare. Ricordatevi che al segnale, quando suonerà la campana, potete iniziare la gara. Ah, ecco. Avanti, avanti. Inizia con la campana. Viva! Vai, Vabbè. vai, vai, Avanza, vai. favore. Allora voglio. Ti do roba, ti vengo a scavare la fossa. Ma non mi trovo, perché già sto in da fossa, sorda. Ah, parecchio tempo. Va bene, vuoi gareggiare? Volete andare? Sì, oh, lo voglio preparare un po'. Sì. Vado a preparare? Dai, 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 Ti pure, accompagno? e pure l'allenamento, da tanto No, è giusto, allenamento, ho Piano, piano. capito. I muscoli, i muscoli. Ma Piano, che piano. vuoi? Stai Vabbè, con la va- bicicletta, ma spassano la parlopoli. Ah. Bene, bene, bene. Questo Ti magari senti, figo, no? ti senti in forma? In forma. Ah, allora ti accompagno. Ma In che fa? Ma forma. c'è poco, se- Lasciatelo stare, signore, lasciatelo fare, che ne sapessi che andava. Ah, è giusto, Ti sì, accompagno sì. piano piano, levo Ce la tu fa, mandi, ce la fa, piano ce la piano. fa. No, no, con tutto mandi, ti spoglierì, Tutto un po'. mandi. Ti accompagno, ti accompagno. Accompagnatelo. Vuoi andare o no? Accompagnatelo. Qui. Mi conoscere. Ah, te, no, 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 ancora devi conoscere, non ti preoccupare, stai tranquillo. Vai, ti Accompagnate. accompagno io, lo No, no, io sono ciecato, ma le gambe Vai, mie. piano piano. Ce la fa chi? Piano piano, già qua, eh. Ah, ah, E come ce la faccio? ah. Sì, all'apparenza veramente io ne dubito, veramente. Aspettate, che si dice? Ma procede tutto? Vuoi iniziare? Un, un momento. Inizia. Date inizio alle gare! Avanti! Madonna mia, Chissà che succederà, vorrei sapere che succede di là o di qua, chi sarà il vincitore. Ma Chi si che- dice- Tutto procede? Non lo so, ma là, là non si sente niente. Non si sente niente? Scusatemi tanto, ma per me quello è un omicidio. Sentite, ma voi che ve ne porto? Ma che so cacchi dei vostri? No, no, che so cacchi dei vostri. Come avete detto, so cacchi dei Mamma vostri. mia bella, mamma mia bella! Che è che si dice? Ammazza? Alcino combatte la sua battaglia d'amore rigorosamente! Combatte? Sì, sì. Scusate, è il mio amico, il mio amico. E mo vado a vedere. Vedete un po'. Va bene, Io non guarda, sentivo niente, non guarda, sentivo, capisse guarda, nelle orecchie, ma i bambini, sì, Ah, non si la incaricendo, mio figlio, chi la incaricendo. E allora? Che dice? Si arrangia! Ma secondo me è nato poco e poi schiatta. Passa tanta guai, Poverello. Eh, beh, Eh beh, che dobbiamo... Aspettiamo. Informaci di tutto. Va, Sì, tienici vado. informato. Tienici Vai, vai, informato. vai, Chi vai. ce la fa? Chi sta chi? Fermami un poco. Allora chi non arriva, le notizie non arrivano. Non arriva, Io vado come per si una fa? volta, sono Eh, da- preoccupato. Vedete, vedete che si, vedete se risponde chi sta, vedete. Mamma mia, beh. No, niente. Se sente un Niente, bisbigliare. non sente proprio niente, non Niente sente- proprio, niente, qui notizie non Ma no, arrivano, non non è lo so. morto, chi? Non lo so, non lo so. Chi è morto? Vanessa Telemaco, a caccia Ma- Telemaco. Chi è la Evviva, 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 Morto, evviva! morto, Che è stato? Telemaco, io dico che Alcino al 99esimo assalto ha sbarrato l'occhio ha fatto la faccia viola. E l'amico mio, e l'amico mio non si sa L'amico di niente, qua che l'amico fa? mio. L'amico di qua che dice? Che è, dai, si sente male questo. Alci, è morto. È morto. Ehi, è morto chi Mamma mia, stai? beh, è O morto. sapeva, no? E facetemi a breve che la Mamma mia, ce l'ha fatta. E chissà, madonna. Allora? È vivo! tranquillo! Ancora da aprire. È vivo! È vivo! Oh, mamma È mia, che vivo! uomo! Mamma mia! Che uomo! Guarda, Oh madonna! che hai fatto? Ah! A me, me l'hai visto bene? Mamma mia, beh, ma come hai fatto? Si tenete la tua in febbre, mi spuzzolea una a uno. Uli, ma che stai dicendo? Eh, Ulisse! Ulisse! Che avete detto? Ulisse! Che c'entra Ulisse? Scusate tanto, mi è scappato, non È posso scappato? più negare. Che te l'hai fatto Cara scappare? Penelope, devi sapere che questo finto mendicante, questo finto pezzente, non è altro che il tuo marito, Ulisse! Ulisse! Oh, no, no. Oh, ma mio bello! Ulisse! Papà! Ma da là! Ma da me! Non ti fa aprire! Oh. Ulisse! Io a chi so sperde! Falla la maronna! Oh, che piacere! Ma Allora tanti sei anni. vivo! Scusate, voi chi siete? Come chi so che Eh. domanda insulsa, chi sono? Io sono Omero. Omero. Omero è il vostro cantore. Oh, Omero! Eh. Un'altra volta Sempre insieme! insieme. Allora ricostruiremo un'altra volta il nostro regno. Eh. Sì, però hai ma parlare poco. Ma va là? E non hai ma parlare qua. E dove? Andiamoci a cuccà e chiacchieriamo un poco. Perché capirai, sono 10 anni, 10 viaggi e 10 in attesa, 20 anni. Sono 20 anni che non mi faccio una chiacchierata con te. Beh, Uli, è a gara, non ti ha stancato. Ma che mi da stancare, io comincio lo capo un'altra volta. Ah, ti riconosco! Sei tu, sei Ulisse, perché sei il solito mandrillo. Ma sono Ah, di sei tu, sangue bollente sei tu, sei e tu. quando va in ebollizione sono dolore pane. Ehi, sei, sei Ulisse. Allora, È finalmente Ulisse. uniti. Io sono pocoso da quando sono nato e non ci sta nessuno più pocoso me. Ma vent'anni sono passata e sto cuore si è ammusciato. Ma la vista tua moglie, io mi torno a mondo sta. Già mi sento un serpentiello che mi scende per dentro il cuore. Quando trasere in te il cervello, sotto in faccia sti capuzzelle e il capello si arrizza in capo. E Omero guarda e pensa che ha avuto niente panza. Loro si squagliano come il miele e io già mandano a candela, ma qua vita stava scritto che sta fine aveva fatto. Bene, stiamo a sentire, parlami chiaro. Giurami che non ne fate corna a me. Pretendente n'ha già avuto, ma nessuno mi ha toccato. E mo, che sono tornata, l'arretrati sei ma fatto, pare no? Per vent'anni che ho passato, mentre al cinema che mi sposeva, un telefono che arrappava. Questa storia che non perdeva. La mutanda che si accorciava. Io mero guarda e dice, tutto è fornuto, io vero. Tutti uniti, cada volta, o benevole e felice. Venga Ulisse tutte le sere, che scialate caccia fa. E Omero guarda e dice, tutto è fornuto vero. Tutti uniti una volta, o papà la per felice, venga Ulisse tutte le sere, che scialate caccia fa. Venga Ulisse tutte le sere, che scialate caccia fa. Noi finiamo così, ma la serie continua e poi con allegramente fattariello.